Kui sa oled sattunud minu kanalile esimest korda, siis tea, et mulle meeldib luua endale väljakutseid, mis võib-olla ei tundu esmapilgul kõige mõistlikumad. Näiteks eelmine aasta ma jalutasin 1100 kilomeetrit läbi Hispaania ja Portugali. Ma tegin iga päev YouTube'i videologi, kandsin terve Portugali osa kaasas 6 kilogrammi sangpommi ja ühel päeval käisin ka 18 tunni jooksul 72 kilomeetrit. Kui sa oled aga minu kanali pikaaegsem jälgija, siis ilmselt me mõlemad juba teadsime, et see Šotimaa matk, mille üle ma eelmises videos halasin, et see ei saa ju ainult niimoodi jääda. Ja nüüd ma olengi siis otsustanud, et ma teen sellest hoopis pea 2-kuulise, unustamatu ja kindlasti minu mugavustsoonist väga kaugel oleva seikluse. Selle selgitamiseks pean võtma ka kaamera ja minema õue. Pärast Caminot oli mul mingil põhjusel kogu aeg mõttes, et tahaks minna Põhja-Iirimaale või Šotimaale. Ma isegi mõtlesin, et rendin omale mingisuguse matkabussi või kämperi ja lähen sõidan sellega mõneks nädalaks Iirimaale või Šotimaale. Aga kui ma vaatasin kaarti, kus kohas see on, siis see tundub kõige ebamugavam koht, kuhu minna üldse siin Lääne-Euroopas. See on 3300 kilomeetrit vastassuunas liiklus ja ilm ei ole seal ka üldse mitte kõige suurem asi. Kogu aeg tuuline, vihmane, meie mõistes nagu ülikehv kevad. Ühel õhtul kontorist koju sõites tuli mõte, et aga miks mitte võtta oma auto, süüa, magada, elada siin, teha tööd siit, minna sellega Šotimaale, aga paraku häda on selles, et mõne nädala pärast ei ole mõtet seda teha, sellepärast et see on nii kaugel ja kulutused on nii suured. Aga mis siis, kui teha seda pikemaks, umbes nii 1,5 kuud? Ainukene häda selle Dacia puhul on see, et ega see ei ole ju mõeldud magamiseks. Selleks, et siin enam-vähem kuidagi saaks sees olla, ainuke võimalus see, et tuleb see esimene tool siit liigutada võimalikult ette. See pea, no ja on, nüüd on siin juba näha, jääb see peatugi siin ette. Ja tuleb siit võimalik niimoodi panna. Siis istmed käivad siit küll alla niimoodi. Aga näed, siit on näha, et tekib selline jõnks. Ma tulen teiselt poolt mine kaameraga sinna. Et tekib siia selline jõnks ja kui tahta veel magada, siis see platvorm läheks enam-vähem nii kõrgeks. Ehk ma mõtlen sellele, et äkki peaksid võtma minimaalselt kas siis seljatoed ära või siis tõstma tegelikult kogu tagumise istme välja. Ja siis teoreetiliselt saaks olla niimoodi, et see on siin siuke lame magamisala ja siinpool ma saaksin siis kasutada seda kui kontoritooli seljana ja teha siin olles siis ka tööd. Ja see kõrgus siin on nagu on, aga teoreetiliselt võiks ju töötada. Ruumi justkui sellisel maal on, eriti kui natuke ehitada. Siis mida kõike mul selleks on vaja teha, sellest magamisosa ümberehitamisest me juba rääkisime. Siis minu jaoks on hästi oluline, et ma saaksin teha tööd, mis tähendab seda, et mul on vaja internetti. Ja ma arvan, et seal Šoti mägis maastikel ainukene variant internetti saada on Starlink, selline mobiilne. See on 250 € seadmed
pluss 50–70 eurot kuus interneti eest, aga ju sellega tuleb leppida. Siis mul on vaja hoida seda Starlinki elus, arvutit, telefoni, ehk mul on vaja mingisugust akujaama, millega ma saan 2–3 päeva kuskil mägismaastikul hakkama, nii et ma ei pea käima 8 tunniks kogu aeg kuskile kohvikusse. Siis ma arvan, et mul oleks vaja diiselsoojapuhurit, et mul on mõte, et kui ma magan või ma peaksin tööd tegema ja külm on, siis ma panen selle soojapuhuri siia kuskil ratta juurde tiksuma, ehitan siia mingisuguse agregaadi, et lasen akna alla, siis ta jääb siia aknaraami ja selle vahele, klaasi vahele ja teen siia avause, ehk ta puhub seda sooja õhku siia sisse, et siis mul peaks olema siin autos mõnusam olla ja kui ma tõesti peaksin tööd tegema, siis ei külmu ka näpud ära. Nüüd see on miinimumprogramm. Tegelikult, mis siis veel olla võiks, on see, et pannaks hoopis katusetelgi. Aga häda on selles, et need normaalsed katusetelgid maksavad mitu tuhat ja seda raha, et osta või laenutada nii pikaks nagu nii ei ole. Ehk kui ma selle 4 kuu jooksul mõtlen välja, kus ma saan selle katusetelgi, siis läheb see plaan käiku, aga kui ei, siis ei. Siis on olemas veel sellised matkatelgid, mis on ühest otsast avatud. Et kui on siin katusetelk, siis teeks siia ette sellise telgi nagu eeskoja ja siis saaks kaasa võtta laua ja tooli, ehk siis ongi niisugune telgis olev kontor. Diiselpuhur paneks sinna sooja, aga jällegi, kõik see kupatus on nii kallis, seda mul ei ole. Jällegi, kui õnnestub, on ideaalne, aga kui ei, siis on miinimumprogramm. Siis mis variandid veel on? Üks variant oleks muidugi see, et võtta see Respo minihaagis. See auto ise on nii väikene, aga see minihaagis ka liiga suur ei ole. Paneks siia autole selle sappa, aga ainuke häda on selles, et mul ei ole ju konksu. Mis tähendab seda, et see on järgmised 1000+ eurot konksu eest ja haagist mul nagunii ei ole. Ehk et siis sellised on need valikuvariandid ja ma arvan, et kui teha seda miinimumprogrammi, siis ta on üks võib-olla selline natukene on kannatamise hõngu, aga teoreetiliselt peaks see ju olema teostatav. Kokkuvõttes plaan on siis selline, et oleks pea 60 päeva ära, millest üle kuu aja seikleks siis Šotimaal, siis teeks ära selle West Highland Way matka, siis sõidaks tagasi Eestisse. Kõik see kokku on üle 8000 kilomeetri Šotimaal, kus eriti mägismaastikul on asustus on hõre. Ei tea, palju seal üldse midagi teha on. Kõik hinnad on äärmiselt kallid. Ja nagu ma ütlesin, mul ei ole ei akujaama, Starlinki, diiselsoojapuhurit ja mul on vähem kui 4 kuud välja mõelda kõik, kus kohast ma need saan ja mis on kõige olulisem, ega mul ei ole ju raha, et neid ka osta või veel vähem seda, et see 1,5 kuud luksuslikult Šotimaal hakkama saada. Aga nüüd siis kontorisse tagasi ja räägin sellest edasisest plaanist natukene täpsemalt. Mulle meeldib ennast panna olukordadesse, kus mul ei ole muud valikut, kui minna ainult edasi. Sellepärast, et tagasiteed enam lihtsalt ei ole. See Camino 1100 kilomeetrit ei olnud kunagi põhiteema, vaid hoopis kõrvalprodukt, millega seotud eesmärgid ja lubadused sundisid mind YouTube'iga seotud ebamugavuste ületamiseks. Sest enne mul kohe pulss tõusis, kui ma kaamerat nägin. Ma polnud ennem teinud ühtegi selfitki, see oli lihtsalt nii ületamatu. Šotimaal on olukord sarnane, sellepärast et ainukene viis selle õnnestumiseks on tõenäoliselt kohalikega suhete loomine, nendega rääkimine ja miks mitte isegi mingisugused käsipeseb kätt teenused, kus mina vahetan mõne tunni töö oma oskust, AI, tarkvara arendus
või kas või roogin labidaga midagi, mõne kõhutäie ja peavarju vastu. Ma ei tea, kas see on nüüd hea või halb, aga sarnaselt Caminole on eesmärk seda pea iga päev videologi vahendusel jäädvustada ja me näeme siis praktiliselt reaalajas, kas ja kuidas see mul õnnestub ja loomulikult seda ka kogu selle planeerimisprotsessi vältel. Igal juhul, kuidas nüüd siis siit edasi? Hetkel parim plaan on see, et 1. mail alustan sõitu Šotimaa suunas. Ma jõuan sinna kohale äkki 3-4 päevaga. See tähendab seda, et koha peal saan ma olla üle 30 päeva. Siis 9-18 juuni on koos teiste matkasõpradega see West Highland Way ja seda siis juba suund Eesti poole tagasi ja millalgi pärast jaanipäeva juuni lõpus olen siis kodus. Mis ma aga tegema pean on see, et ma pean välja mõtlema selle, kuidas YouTube'i videode kõrvale postitada midagi ka Instagramis, sest praegu ei ole mul seal mitte midagi. Ja tõenäoliselt on see ikkagi kõige parem koht selleks, kus siis inimesed, kellega ma seal koha peal tutvun, saavad minuga ühendust võtta või saavad siis kiirelt aimu, et kes ma olen või mida ma teen. Et sellised pikas formaadis YouTube'i videod ei ole kindlasti see ja tegelikult see annab ka teistele, ka teile võimaluse vahetumalt kaasa elada, kirjutada, küsida, rääkida, nõu anda. Ja lisaks ma pean ka selle YouTube'i videode tegemise protsessi saama oluliselt kiiremaks. Sellepärast, et esiteks ma pean tegema rohkem. Siis on mul ka lootus selle 3 kuu jooksul, et kasvab ka see jälgijate hulk. Ja ma ei tee seda üldse jälgijate pärast, aga lihtsalt kui tahta saada midagi odavamalt, näiteks kuskilt laenutada drooni või akujaama või midagi muud, siis see 113, 110, palju iganes neid jälgijaid mul praegu on, see ei ole väga hea argument, et öelda, et kuule, et äkki nüüd saab oma hinnaga või teeme mingisuguse diili. Ja aega ei ole ju ka enam palju jäänud. Veebruar, märts, aprill ja juba ongi käes mai. Ehk kui ma teen ühe video 2 nädala jooksul, siis on neid ainult loetud arv. Ja ka koha peal ma tahan ju teha videologi stiilis, mis tähendab seda, et video iga mõne päeva tagant. Küll aga see akujaam ja Starlink on küsimused, mis tuleb esmakorras ära lahendada, sest ilma selleta ei ole tegelikult see üritus üldse mitte realistlik. Kokkuvõttes ma tegelikult ei tea, kas see mõte toimib, aga ma teen endast kõik oleneva, et see välja mõelda. Ja ükskõik kui rumal või saavutamatuse hetkel ei tunduks, siis üks on kindel, et mälestuse ja hea loo saab siit kindlasti igal juhul.